How about this? Con este videito quiero agradecerle a mi quiropráctico por cómo me dejó el pie. Muchas gracias, Doc. De verdad. Just loosen it up. You can feel that there? Wow, doctor. Qué lindo me quedó la carita. Puedo respirar mejor. Gracias, ¿eh? A little more. Hang in there, hang in there. Hang in there. Hang in there. What? I feel like a new man in this.